Благослови, Блаженнейший Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде еси и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. О бышедша обыдоша мя, и именем Господним противляся им. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Камень егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во очисех наших. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Многими окруженными печаленьми, от грехов моих нападающими мне нещадно, к вам притекаю, о богоносные, движа ваша молитвы в помощь. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Антоние богоносне, Феодосие богомудре, на Руси инако первоначальницы и наставницы, первыми оповувше ума доброту, вашими к Богу ходатайствы паки одобрите, наставляющими к покаянию, преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Стефане всехвальне, Никоне всечестне, Христова стада высше предводителе, Ионае упасше, богоугодно неусыпных стражах нощных, Бога мне вашими благоприятными молитвами умилостивите. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Славу мира сего и вся красная, ни во что же в ми ниве, всеизрядне во благами, славе небесныя причастника покажи мя Твоими молитвами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Божественне Владимире царю, Романе с Давидом мучеником красота, чада сущия онаго со Еленою вашею прабабою, Богу мя представите, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Твоими молитвами к своему Отцу, Богородице, скоро спаси мя от лютых, Тебе бо помощницу сущии в бедах вси стяжахом всегда. Небесного круга верхотворче Господи, и Церкви Зиждителю Ты мене утверди, главы Твоей желаний краю верных утверждение, едине Человеколюбче. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Безмезднии врачи явистеся, исцеление преславно совершающии, Дамиане, Агапите блаженнии, темже и аз к вам прихожду, о святии, исцелите ми язвы душевныя и телесныя, немощну сущу. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Онисифоре блаженне, предвидевый вся и предвещая ясне, со Иеремием же и Матфеем, яко пророцы предвидяще беды належащия, скоро мя избавите молитвами вашими. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Исаакий, премногими страдании низложивый диавольскую прелесть, Тя, Христе, молит, избави нас от искушений и спаси, Многомилостиве. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Лаврентие, затворивый себе Господеви и дерзновение многое стяжавый оттуду к Нему, не престай моляся всегда, еже изъятися нам от различных страстей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Предварите, раби Божии, прежде даже не поглотит мя до конца всегубитель, избавите скоро душу мою от лютых и мир вожделенный даруйте, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Зол множество смущает мя отовсюду, и беззаконий потоцы обуревают мя. Потщися, предвари и настоящей нужды изми мя, Владычице, ходатайством Твоим. Услыша, Господи, смотрения Твоего таинство, разуметь дела Твоя и прославить Твое Божество. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Алипие, добре соблюдый образ Божий в души твоей, и зраки изобразуя святых, немощные исцеливый тростию своею, изобрази и во мне добродетельные виды, Всеславне. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Григорие всеблаженне, чудес благодать от Бога приемый и тезоимений от дел подобных, ныне предвари, удиви и на нас Твоими молитвами Его благодать. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Моисея, чистоты хранителя крепкаго, яко онаго прекраснаго Иосифа, движим, Христе, к Тебе в молитву, помилуй нас. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Иоанне многострадальне, иже смиренное тело свое стеснений неослабными порабощей и живо погребыйся, желая разрешитися и со Христом соединитися, отли мя избави. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Прохоре всеблаженне, хлебы сущими от были и соли от пепла гладом тающия препитавый, умоли Христа препитати и нас душевным гладом исчезающих, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не остави мене, к Тебе прибегающа, в радование бесом быти, Владычице, но необоримая Твоя молитва да низложит вси их советования. Просвети нас повелением Твоим, Господи, и мыслию Твоею высокою Твой мир подаждь нам, Человеколюбче. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Марку и Егору повеление мертвых послушаху, умерщвленным о падении восставим, молитвами Твоими спаси им. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Феофиле треблаженне, слез ради очисти в славолюбии осквернением, и мне моли даровати сие избавлению. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Всеблаженне Иоанне, иже брат твоего по преставлению и подвижением тело твое почет, и Спаса Святого Творца нам милостиво сотвори. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Одушевленный бывше сокровищ от сребролюбивого мучителя, тленны сокровища у вас истязующего, пострадавше неповиннее, небесных сокровищ причастниками покажите Василие, Феодоре всеблаженне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Иову терпению подобися, многовременную болезнь претерпел еси усердно, и ныне в неболезненном сей покой, болезни имя всяких избави, равно Анне Пимене, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Виждь наша налои многомилостиве, и се яко Бог облегчи, прием о нас молящуся Матерь Твою, юже Ти умилостивление пригоди. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Спиридоне незлобиве, иже огненною печь мантиею своею угасил еси, яко огнь любовь жег в сердце твоем, Отче, ко Господу, яже на ны велиарова угаси стреляния, молю тя. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Никодиме, постников сияние, иже никогда же уст не возбранил еси воспевати во псалмех Владыку, не престай моляся Ему прилежно, избавити вся от тли и беды, скорбей преподобне. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Распныйся умерщвлением плоти первее, от иудей же распныйся второе, крепкий Евстратие, и многое дерзновение у Христа обрет, от бед избави мя. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Избави мя твоими молитвами, Никоне славне, иже мышцею Христовою высокою от пленения избавлен, спас еси своего мучителя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Бессмертие обрет, о Христе бессмертнем Царе и Бозе, Афанасие блаженне, по скончании своем пожил еси во многих летех, плача всегда, темже ныне оживи мя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая, очищение родши, Отцу примирившаго мир, вем, Чистая, яко раздражих Его безмерными моими согрешении, но молю, умилостиви мне того паки матерными Твоими мольбами. Молите Бога о нас. Преподобные и богоносные отцы наши Антоний и Феодосий, и вси преподобные Печерские, Владыко, мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвенником о душах наших. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию, Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ты бо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ангелоподобного возжеласте жития, отцы богомудрии, мирския многомятежныя молвы избегосте, в пещерах тесных и темных вселистеся, Идеже труды велии и подвиги подъясте, да Христа преобращете, темже и слышите от немощных нас и грешных сия песнопения. Радуйся, Антоние, воздержание, смирение, послушание, безмолвие зерцало. Радуйся, веры православныя крепкое забрало. Радуйся, Феодосие, монашеская похвало. Радуйся, обители твоя велелепная слава. Радуйся, Михаиле, первый архипастырю наш и учителю. Радуйся, веры Христовой усердный насадителю, идолослужения искоренителю. Радуйся, Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебы сущим от были и солию от пепла, гладом тающия люди препитавый. Радуйся, Иоанне, постом неизреченным просиявый. Радуйся, Феодоре и Василие, во времени и жизни взаимным в любве Христове союзом себе связавшие. Радуйтеся, от корыстолюбивого князя Мстислава крепко пострадавшие. Радуйтеся, яко и по блаженной кончине вашей во единой радости дружелюбне почисте. Радуйтеся, яко во едином часе ко престолу Божию престасте. Радуйтеся, вси преподобные отцы наши Печерсии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобные отцы наши Печерсии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Видя Христос Господь, яко во имя Его снедосте совокупно жительствовати, посреди вас обретеся пособствуя вам в различных подвизех, наипаче же во брани со духи злобы поднебесными, ибо осчавше вас благодатию Духа Пресвятаго, овому подая дар пророчества, овому же дар исцеления, иному власть изгоняти духи нечистии, вы же, благодать сию приимше, не вознесостеся духом своим, но в простоте души и сердца со смирением, благодарением благодетелю Богу песнь воспесте: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Разум неуклоненный имущии и крепкою верою в Бога вооружившеся, пути спасительного держащеся, отцы всехвальные, егоже и свершисте преславно с помощию Христа и Пречистыя Его Матери, сию помощь и нам, хотящим богоугодному житию вашему подражати, испросите у престола Всевышнего, да благодарно воспоем вам. Радуйся, Поликарпе, главо пресветлая, жития святых конечне списавый, воедино собравый. Радуйся, яко с ними у престола Троицы Пресвятыя представивый. Радуйся, Варлааме, уме благодатный, пещеру темную и тесную светлым и пространным палатом предпочтый. Радуйся, златотканые одежды на руку иноческия приевый. Радуйся, Дамиане, целебниче безмездный, молитвами и святым елеем болящих врачевавый. Радуйся, купно жития на небесех с преподобным Феодосием Господа себе испросивый. Радуйся, Никодиме, в печении хлебов священных 30 лет потрудивыйся. Радуйся, Лаврентие, затворы теснейшия многолетни подвизавыйся. Радуйся, Афанасие, дар слез и умиления от Господа получивый. Радуйся, Еразме, за украшение храма Божией Матери палату красоты неизреченныя в небесных царствиих от Христа стяжавый. Радуйся, Луко, заповедей Божиих усердный делателю. Радуйся, Нектарие, послушания неленостный исполнителю. Радуйтеся, вси преподобные отцы наши Печерсии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобные отцы наши Печерсии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. животе твоем, Агапите блаженне, болезни различныя врачевал еси, благодать сия и сила тебе ныне присуща, паче же и умножишася. Темже молим тя, исцели наша недуги, уврачуй страсти душевныя и телесныя, да здрави сущи душею и телом воспоем прославшему тя Христу. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имущим к вам веру, любовь и усердие ходатаи будете жизни вечныя, отцы богоприятни, ваша бо молитвы многомощу престола Божия. Сего ради прибегаем к вам, яко великим помощником нашим и заступником, славящего сице. Радуйся, Иоанне, яко послушание по кончине своей проявил еси. Радуйся, яко старшему брату свой смертный одр уступил еси. Радуйся, Феофиле, яко братним послушанием от гнева исцелился еси. Радуйся, яко вместо гнева умиление и слезы непрестанныя возымел еси. Радуйся, Кукша священномучениче, яко язычников множество ко Христовой вере привел еси. Радуйся, яко за Христа соучеником твоим во главу усечен был еси. Радуйся, Алексие, молитвы умныя добрый делателю. Радуйся, Григорие, икон святых благоговейный писателю. Радуйся, Савво, чудес великих творителю. Радуйся, Сергие, послушания прехвальный рачителю. Радуйся, Меркурие, житию бесплотных поревнователю. Радуйся, Пимене многоболезненный, крепкий на Бога упователю. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии преславнии чудотворцы. Бурный и широкий жития мирскаго путь возненавидевше, возлюбисте же вседушно узкую и прискорбную жития монашескую стезю, и сею усердно потекосте, отцы богомудрии. Темже и Господь, видя ваше благое произволение, заповеда ангелом Своим споспешествовати вам и укрепляти вас. Сего ради хотящему всем человеком спастися Христу поем: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышаще, люди, яко Господь прослави святым нетлением телеса ваша и дарова вам благодать целити недуги и болезни, притекают к вам движимии верою с востока, запада, севера и юга, похваляюще вас в приветствии таковыми. Радуйся, Несторе, первый русский бытописателю, Радуйся, житий святых отцев Печерских сказателю и усердный им во всем подражателю. Радуйся, Евстратие, доблий мучениче и постниче, сообразно Самому Христу пострадавый. Радуйся, вся язвы Господа Иисуса на теле Своем понесый. Радуйся, Эладие, затворников похвало. Радуйся, Иеремие, прозорливых славо. Радуйся, Моисее, целомудрия светило. Радуйся, Иоанне, девства победо. Радуйся, Марко, егоже честнии руце гробы святым ископаша. Радуйся, егоже гласа мертвии послушаша. Радуйся, Николо княже, послушание братии Печерской всецело себе предавый. Радуйся, Григорие, иже потоплением в реце кончину блаженную приявый, егоже тело пречестное в келии чудесно обретеся. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерскии, всемирнии светильницы, великии преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерскии, всемирнии светильницы, великии преславнии чудотворцы. Видя Дионисий Богомудрый телеса ваша во гробех святолепно почивающии, егда вниде погодите в день Пасхи Христовой, от избытка любве и благоговения к вам воззва: святии отцы и братия, ныне есть велик день, Христос воскресе, и о чудесе слышатаби от вас громогласное: воистину воскресе. Дивящеся чудеси сему преславному, поем воскресшему и пребывающему во век века Христу Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя. Разумнии звезды небесе пещернаго вы есте, отцы прехвальнии, путь иноческого жития освящающии и на круге святыя Церкви православныя пресветло блистающии. Слава бо всечестных подвигов ваших во вся мира концы протече, исповедание же святыя веры вашея всю вселенную блиста. Сего ради дерзаем приносити вам сия убогая наша пения. Радуйся, Онисиме, яко теснотою затвора пещернаго в пространная селения райская прошел еси. Радуйся, яко алчбою и жаждою насыщение бесконечное лицезрения Божия улучил еси. Радуйся, Матфее, яко за чистоту души и тела дара пророческого сподоблен был еси. Радуйся, яко кротостию и незлобием высоких достигл еси. Радуйся, Исаие, кладезю глубокий смирения. Радуйся, источниче неиссякаемый чудотворений. Радуйся, Авраамие, сыне святаго трудолюбия. Радуйся, Нифонте святителю, поборниче православия. Радуйся, Сильвестре, бисере пречестный. Радуйся, Пимене, сосуде Духа Святаго избранный. Радуйся, Онуфрие, языком молчаливый, умом хваливый Бога. Радуйся, Анатолие, терпеливый душею, разумом целомудренный. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерстии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерстии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. нам является честная десница Твоя, Спиридоне богоприятне, еюже православных чад Твоих поучаеши, како персты слагати подобает во изображение креста святаго на челе, уста же расколу учителей заграждаеши, яве обличая их неправое учение о перстосложении. Сим бо образом, осенив себе крестным знамением, отошел еси ко Христу, Ему же предстоя молися, да угасит безмерно горящую печь страстей наших, да дарует нам истинное усердие славословити Его непрестанно во псалмех и пениих духовных, в сей жизни и в будущей да сподобит нас пети Ему: Аллилуйя. Воссия, яко пресветлое светило богознаменитая обитель ваша, отцы преподобнии, и всю землю русскую благодатию Божию просвети, юже кровными поти воздвигосте, и на ню же благодать свыше молитвами вашими и святыми подвиги привлекосте, ревнуя бо поревновасте пророчеству во апостолех первозваннаго: не солгатися, еже рече: на горах сих воссияет благодать Божия, и вера умножится, темже вам, яко виновником пророчества онаго, зовем. Радуйся, Арефо, яко Господь милость Свою на тебе удиви, радуйся, яко Господь украденное богатство твое в милостыню тебе вмени. Радуйся, Феофиле, емуже земля бысть ложем, власяница одеждою. Радуйся, Сисое, емуже бдение бысть сном, слезы упокоением. Радуйся, Алипие, емуже ангели в трудех святаго иконописания помощники быша. Радуйся, Симоне святителю, егоже святии руце жития святых написаша и нам на пользу душевную предаша. Радуйся, Никоне, Антония первый благоговейный учениче. Радуйся, Феодосие, в делех монастырских уседный сотрудниче и в душеспасительных подвизех рачительный соучастниче. Радуйся, Феофане, яко тело постом умертвил еси. Радуйся, Онисифоре, яко душу бденными молитвами оживил еси. Радуйся, Макарие, яко за жизнь святую нетлением тела от Господа почтен был еси. Радуйся, Анастасие, диаконе благоговейный и страдальче предивный. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерстии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерстии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Хотя преблагий Господь страну нашу благодатию Своею обогатити и дати образ хотящим спастися, подвиже вас Духом Святым на велими скорбное богоугодное житие, имже удивист не токмо человеков на земли, но и ангелов на небеси. Вы бо, о отцы богоноснии, пещерах заключившеся, аки во гробех, всеусердно в теплоте сердца и души единому Богу поработасте, благокрасно поющую песнь: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Новой жизни инше отцами и учителями явистеся, яже на Руси ниже именовася когда, сию вы насадисте и добре укоренисте, темже бесчисленным множеством монашествующих, последующе душеспасительным стезям вашим, благодарно вам воспевают. Радуйся, Авраамий, яко Христа Господа всею душею и сердцем возлюбил еси. Радуйся, яко Его ради и труды велия из затвора пещерного подъял еси. Радости выда анализ, братие прекраснии, яко Церкови Божией Матерь небеси подобна украсили есте. Радости, яко за труды ваши динарии от Сына Христа Бога в Царство Небесное восприяли есте. Радуйся, Исаакие, яко премногими страдания дьявольскую прелесть низложил еси. Радуйся, Илие, яко в воздержании, подвиге, бесстрастии, благодати обогатился еси. Радуйся, младенче мучениче Иоанне, яко кровь твою святую неповинно за Христа пролиял еси. Радуйся, Никоне, яко на кресте простершим воли длани Христу терпением и незлобивыми угодил еси. Радуйся, святителю Ефреме, яко пчела сот пресладок, тако ты устав Студийский в обитель Печерскую принес еси. Радуйся, Тите блаженне, яко гневного беса смирением попрал еси. Радуйся, яко тьму лукавых демонов далече от нас прогоняеши. Радуйся, яко свет, еже не гневаяся на ближнего, собою нам проливаеши. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерские, всемирнии светильницы, великие преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерские, всемирнии светильницы, великие преславнии чудотворцы. Странное и преславное чудо благодати небесныя проявися воочию всех верных, пещера разбойников храмом Божиим соделася, идеже бо грех преизобилова, тамо благодать преумножися, идеже тернь беззакония укоренися, тамо кедри рая Христова возрастоша, идеже блато смрадное греха бяше, тамо источницы бессмертия воскипеша, идеже смерть обладаше, тамо Господь воцарися, дивящеся изменению десницы Вышняго, зовем: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Все ваше, преблаженнии отцы, тщание, желание и попечение бяше всезлобивому рода христианского врагу гордую главу попрати и сотрети, Господа же Иисуса Христа в душах и телесех ваших возвеличите и прославите, сего ради приветствуем вас сице. Радуйся, священномучениче Лукиане, яко уготовася тебе небесное жилище. Радуйся, ибо яко страдальцу даровася тебе нескончаемое райское покоище. Радуйся, Лаврентие, яко суеты мирския избег еси. Радуйся, яко к общежитию с миром ангельским возсек еси. Радуйся, Пафнутие, яко помня час смертный непрестанно слезил еси. Радуйся, яко при кончине от ангела утешения сподобился еси. Радуйся, Мартирие, яко за великую чистоту и постническия подвиги дара целити болезни сподоблен был еси. Радуйся, Иларионе, яко тихостным и кротким нравом по имени твоему кроткому Господу Иисусу благоугодил еси. Радуйся, княже Феодоре, яко в честь и славу Церкви православныя много потрудился еси. Радуйся, Дионисие, яко воистину воскресе Господь от преподобных отцей в день Пасхи услышал еси. Радуйся, Афанасие, яко красное мира сего презрев, блато вменил еси. Радуйся, святителю Феофиле, пастырю добрый, яко за пасомых тобою и живот положити готов был еси. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерские, всемирнии светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерские, всемирнии светильницы, великие и преславные чудотворцы. Христа, отцы преподобны, небеснаго врачевства предлагаете нам и к безмездным лечбам своим вся ны созываете, не хитростьми человеческими, не обязаньми, но действием Святаго Духа душевное и телесное исцеление преестественное подаете, еже приемлюща обильно род всяк и возраст, Благодателю и Промыслителю зовет благодарно: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя. Яти многовещаннии и риторскими своими языки не возмогут достойно воспети вашея святыни, тем паче мы, убозии, словом и разумом, тими песнями восхвалим вас, отцы, ангелом равночестнии, обаче побуждени усердием и любовию, яже к вам дерзаем венчати вас сими недостойными похвалами. Радуйся, Зеноне, постом и многими иными подвиги иноческого жития светло просияли. Радуйся смирением и кротостию и послушанием землю кротких наследивый. Радуйся, Григорие, зелием, имже питался еси, здравие болящим преподавый. Радуйся, Ипатие, святым отцем в болезнях со всеусердием послуживый и за сие благодать Духа исцеляти недуги восприявый. Радуйтеся, отцы преподобнии, ихже пречестнии главы во здравие душ и телес наших миро источают. Радуйтеся, ихже пресвятии души в неизреченней славе Божию престолу предстоят. Радуйся, Моисее, яко молитвами, постом и веригами страсти умертвил еси. Радуйся, Иосифе, яко вратами смиреннаго и усерднаго послужания в вечный покой вшел еси. Радуйся, Павле, яко николиже в праздности времени препроводил еси, темже со труждающимися и обремененными водворился еси. Радуйся, Сисое, яко чрезмерными подвиги постничества не токмо человеков, но и ангелов удивил еси. Радуйтеся, Леонтие и Геронтие, яко из младенчества Христа возлюбили есте. Радуйтеся, яко во отрочестве в подвизех наставником соравнялися есте. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Спастихотя многих, всех обращения и спасения милостивно ищай, премилосердный Христос Бог наш, других вас, отцев Египта, Фиваиды и Палестины, Руси прояви, да вам и многих вразумит и покажет вашим житием путь ко спасению, чем вы, потрудшеся, добре преуспесте, в неведении сущих евангельской истине неленостно поучая, правоверию приведосте и к хранению Божиих заповедей и богоугодному и чистому житию словом и делом непрестанно возбуждасте, Богу помощнику песнь поюще. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя. Стеною твердою и ограждением крепким будете нам, всехвальнии отцы, с теплою верою, усердием и любовию к вам прибегающим, ограждающе нас противу чувственных и мысленных врагов наших, да не убоимся их, но да побеждаем тии молитвами вашими ко Христу Богу, зовуще с благодарением к вам сице. Радуйся, Несторе, нижняя презревый, вышняя же возлюбивый. Радуйся, яко пред кончиною самаго Господа Иисуса Христа со ангелы видети сподобивыйся. Радуйся, Феодоре, яко хранение устом своим положил еси. Радуйся, Памво исповедниче боги языческия, проклявый, имя же Господа небеси и земли исповедавый. Радуйся, Софроние, затвором крепким и железом тело стеснивый, душею же и умом со псалмопением к небеси непрестанно паривый. Радуйся, Панкратие, яко болящим благодатию Духа Святаго исцеление источаеши. Радуйся, Анатолие, яко духи лукавыя от приходящих к тебе с верою прогоняеши. Радуйся, Мардарие, нищеты и нестяжания любителю. Радуйся, Аммоне, древним отцем святым в подвизех всеусердный подражателю. Радуйся, Пиоре, страсти телесные огнем воздержания попаливый. Радуйся, Мартирие, добродетельным нравом душу просветивый. Радуйся, Руфе, во образ житием своим постником и подвижником бывый. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. И не всякое хвалебное побеждается множеством преславных ваших подвигов и трудов чрезмерных, превосходящих житие человеческое, но ангельскому подобное, тем же и похвалам от ангел паче, а не от человек, вам приносимым быти достояше, обаче усердное наше видяще произволение, с верою и любовию приносимое нами, приимите пение и испросите нам оставление грехов, и да в добром исправлении и покаянии скончаем временное сие житие наше, в вечнем же да сподобимся молитвами вашими пети Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Свет вам незаходимый возсия, возненавидевшим страстей тьму, угодницы Божии преславнии, веселие же нескончаемое восприя вас, добрый подвиг со тщанием скончавших, тем же предстояще престолу Христову, поминайте нас, поющих вам сия. Радуйся, Евфросиния, горняго Иерусалима дщи пречестная, радуйся, дольняго Иерусалима, нашего града Киева мати пресветлая, радуйся, Иулиании, дево, лилие прекрасная, произрасшая в земном Христовом саде, радуйся, процветшая в небесном Его вертограде, радуйся, Макарие священномучениче, яко до смерти верен пастырь был еси, радуйся, яко прежде, неже прияти ти престол на земли чувственный, на престолы мысленныя предпослался еси. Радуйся, Кассиане, затворниче дивный, радуйся, Арсение, яко за богоугодныя временныя вечно от Христа упокоен еси. Радуйся, Евфимие, яко пощения ради твоего великого и немолчного славословия Богу райских сладостей насыщаешися и со ангелы поеши. Радуйся, Вениамине, яко раздав имения твоя, на лоне Авраама почиваеши. Радуйся, Тите, яко земнаго царя воинство оставил еси, да небесному Царю храбрейший воин будеши. Радуйся, Ахилло, яко от юности распялся еси житию и страстем, да распеншагося волею на кресте Христа приобрящеши. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся вси преподобнии отцы наши Печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Благодатию всемилостиваго и всещедраго Бога, житием равноангельным пожисте на земли, отцы духоноснии, чудеса многи содеясте, храм Пречистей Госпоже Деве Богородице пречуден создасте, яко невесту прекрасну златом, сребром и камением многоценным украсисте, в оньже людие от всея вселенныя приходящии восхваляют о вас Христа Бога, поюще Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Поюще ваше безмолвное житие, похваляем подвиги ваша, пост, молитвы, слезы, коленопреклонения, всенощные бдения, плоти умерщвления, духа сокрушение, долу легания, смирение, кротость, молчание, терпение, нищету, нестяжание и вся та чтем, яже любве ради Христове подъясте, тако воспевающе. Радуйтеся, Паисие и Меркурие, яко в неразлучней жизни и единодушней любве братской пожисте на земли. Радуйтеся, яко единою жизнию и радостию вкупе наслаждаетеся со Христом и на небеси. Радуйся, Макарие, ибо яко Самуил в юнем возрасте в служение Господу предназначен был еси. Радуйся, Пимене, ибо яко пшеница гумна Христова в житницы небесныя предопределен был еси. Радуйся, Силуане, яко на крылех поста и молитвы к Богу возлетел еси. Радуйся, Агафоне, яко на плещех добродетелей высоких в горние подъят был еси. Радуйся, Захарие, яко бесом страшен был еси, ангелом же собеседник явился еси, с ними же и ко престолу Троицы Пресвятыя воспарил еси. Радуйся, Лонгине, яко путем узким право шествовал еси, имже и рая Божия доспел еси. Радуйся, Игнатие, княже пресветлый пещернаго града. Радуйся, пастырю предобрый богоизбраннаго стада. Радуйся, мучениче младенче, за Христа от Ирода бесчеловечнаго чашу смерти испивый. Радуйся, землю востока кровию освятивый и нашу страну пришествием твоим благословивый. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. О всеблаженнии и всяких похвалений превысшии, преподобнии отцы наши Печерскии, приимите сие малое вам приношение, якоже и Господь прият две лепты вдовицы, и не вознушайтеся молением нашим, яко и Христос не вознушася лобзания блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу, в добром исправлении и покаянии скончати житие сие, и с молитвою о всех в сердце и душе отойти от сея временныя жизни в вечный и престати престолу Всевышнего, идеже вы предстоите со архангелы и ангелы, со всеми святыми песнь вопиюще: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О всеблаженнии, всяких похвалений превысшии, преподобнии отцы наши печерские, приимите сие малое вам приношение, якоже и Господь прият, велепте, вдовицы, и не вознушайтеся молением нашим, яко и Христос не вознушашася лобзание блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу в добром исправлении и покаянии скончати житие сие, и с молитвою во устех, в сердце и душе отойти от сея временныя жизни к вечней, предстати престолу Всевышняго, идеже вы предстоите со архангелы и ангелы и со всеми святыми, песнь поюще: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О всеблаженнии, всяких похвалений превысшии, преподобнии отцы наши печерские, приимите сие малое вам приношение, якоже и Господь прият, велепте, вдовицы, и не вознушайтеся молением нашим, яко и Христос не вознушася лобзания блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу в добром исправлении и покаянии скончати житие сие, и с молитвою во устах, в сердце и душе отойти от сея временныя жизни к вечней, и предстати престолу Всевышняго, идеже вы предстоите со архангелы и ангелы и со всеми святыми, песнь поюще: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Ангелу подобнаго возжеласте жития, отцы богомудрии, мирския многомятежныя молвы избегосте, в пещерах тесных и темных вселистеся, идеже труды велии и подвиги подъясте, да Христа приобрящете, темже и слышите от немощных нас и грешных сия песнопения. Радуйся, Антоние, воздержания, смирения, послушания, безмолвия зерцало. Радуйся, веры православныя крепкое забрало. Радуйся, Феодосие, монашеская похвало. Радуйся, обители твоя велелепная слава. Радуйся, Михаиле, первый архипастырю наш и учителю. Радуйся, веры Христовой усердный насадителю, идолослужения искоренителю. Радуйся, Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебе сущем от были и соли от пепла, гладом тающе люди препитавый. Радуйся, Иоанне, постом неизреченным просиявый. Радуйся, Феодоре и Василие, во временней жизни взаимным в любве Христове союзом себе связавшии. Радуйтеся, от корыстолюбивого князя Мстислава крепко пострадавшии. Радуйтеся, яко и по блаженней кончине вашей во единой радости дружелюбне почисте. Радуйтеся, яко во едином часе ко престолу Божию престасте. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерсии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерсии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. на желание, дерзаем принести похвальное пение. Вы же, яко имущии велие дерзновение к Подвигоположнику Христу Богу нашему, молитеся Ему, молим мы, от всяких бед и зол нам избавитеся. Да с благодарением взовем вам: радуйтеся, вси преподобнии отцы наши печерскии, всемирнии светильницы, великии и преславнии чудотворцы. Вонмем, премудрость. Прокимен, глас четвертый. Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви о всех, яже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных его. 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 Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. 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 И сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь Своим учеником: «Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никто же знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и ему же аще волит Сын открыти. Приидите ко Мне вси труждающиися и обремененнии, и Аз упокою вы. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Меня, яко крот есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо Мое благо, и бремя Мое легкое». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобных отец наших Печерских, милостиве очисти множество согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Пресвятыя Богородицы, милостиве очисти множество согрешений наших. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Преподобнии отцы, мира, красоты и пищи временныя возненавидевшии и иноческое житие возлюбшии, ангелом со влесничи явисися, и светильницы многосветныя вселенныя чудесы своими, якоже второе солнце сияющее, о всех нас молитеся ко Господу, совершающи священную память вашу, мы бо чада ваша и овцы словесная учений ваших, и вас на помощь призываем, просяще вами прияти мир и верию милость. Печерские, молите Бога о нас. Николае Чудне, помощнице скорбих, иже о самем единым словем исцеляеши страсти немощных, изъявися скоро и от обдержащих мя скорбей избави, и болезни сердца моего облегчи. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Еразме Мудре, иже богатство свое истощил еси во благолепие храма Божия, твоими молитвами храм ми покажи духовный. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Сребролюбие потопивый змия, слез тучами, Арефо славный, яко имей дерзновение, молися о нас ко Господу. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Тите Блаженне, гневнаго беса смирением поправый, и Пимене постником единоревнителю, избавите мя от искушений бесовских вашими молитвами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Антоние мучениче и тверде Евстафие, вкупе со Иоанном гордыню Олгердову до земли низложивый, умерщвляющия мя страсти успите, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. На моление мое ныне умилосердися, и радость печали место даруй ми, да пою Тя, Владычице, и вопию Сыну Твоему: благословен Бог отец наших. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. О Кукшо мучениче, священником правило, постником и преподобным украшение, иже в проповеди Евангелия со учеником твоим честным конец прием, яко апостол, молитвами твоими и мене на путь спасения настави. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Несторе богомудре, житий святых списателю, первейший и ревнителю оним добрый, славы оних молитвами твоими яви мя общника. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Поликарпе славне, техже жития святых конечны исписавый и воедино собравый в книзе животней, твоими молитвами и мне написатися сподоби. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Яко живии сущи богоноснии и по смерти блаженному Дионисию от среды гробов отвещасте: воистину воскресе Господь, умерщвленна мя страстьми оживите. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Евфросинию, радование полоцкое и девам сияние, Христе мой, Тебе привожду молитвенницу, еяже ради спаси мя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царя Небесного рождшая, дерзновение матернее яко имущи к Нему, Дево, избави нас от бед. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Михаиле, Иларионе, Петре, Алексие, Ионо, Фотие и Киприане, божественнии иерарсие, Ефреме, Николае, Никито, Исаие, Мино же, Луко и Феоктистие, Бога нам умилостивите. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Леонтие, Стефание, Германе, Нифонте, Марине, Евфимие, Лаврентие же, Дионисие и Симоне, яко приемшии власть от Бога, просите и мне оставления. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Симоне иерархо, иже Агнца Божия первия приносяй в жертву Вседержителю, Последи же и себе самаго, яко агня приведи в жертву, спаси мя Твоими молитвами. Преподобнии отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Священномучеников украшение, Макарие блаженне, иже прежде даже прияти престол на земли чувственный, на престолы мысленныя предпослался еси, Богу мя примири. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Привожду Ти, о всещедре, Иулианию, присно светящую свещу, елеем благодати обдержимую, еяже молитвами от всякаго зла соблюди мя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со святыми ангелы, с божественными апостолы, со славными мученики и всеми преподобными, Твоего моли Сына и Бога, Богородительнице Пречистая, от бед избавити души наша. Молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Алексии, и о господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине высокопреосвященнейшем архиепископе Павле, и о господине высокопреосвященнейшем архиепископе Митрофане, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию и за вся православныя христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, рез всех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. По преподобным и богоносным отцем нашим, Антонию и Феодосию, и всем преподобным печерским, со умилением сердец наших помолимся. Преподобнии отцы наши Печерские, Преподобнии богоноснии отцы наши Антоний и Феодосий, вси преподобнии Печерскии, светила земная пресветлая, от темных мест пещерных земли Русской славно просиявшии, и сию многими светозарными ангелонравного вашего жития звездами онебесившии, всю же вселенную высоких добродетелей светлостьми и чудес божественных блистаньем удивившии, и ныне смертным западом плотски на время во гроб зашедше, душами же со Христом Солнцем правды суще праведницы просвещаетеся, яко солнце во Царствии Небесном, идеже молитвами ваших Богу свет от лучи об Отечестве своем простирающе, не забудете и ны, всегдашние своя молитвенники, в нощи страстей и скорбей пребывающия, свыше благодатное призирати осияние, яко да во свете добродетельного вашего жития право ходяще сподобимся зрети свет неприкосновенныя славы Божией, хваляще и во-купно с вами нескончаемые веки. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший Херувим и славнейший без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, святого равноапостольного великого князя Владимира, княгини Ольги, святых священномучеников Макария и Владимира, митрополитов Киевских, иже святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, преподобных и богоносных отец наших, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Иова Почаевского, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, святых и праведных Боговых отец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Исполайте, Деспото.